Ég vil benda áhorfendum á að sjoppan opin og fyrsta vaflan komin í græjuna, sko. Það mínúta á móti hefst, stangamenn, komið ykkur fyrir.
Jæja, þá hefst mótið í íslenskum klassískum kraftlyftingum 2025. Fyrstur á pall er Trausti Traustason með 170 kíló. Stöngin er klár fyrir Trausta Traustason. Beygja. Takið. Og það er gild lyfta fyrir Trausta. Næstur á pall er Alexander Pétur með 182,5 kíló. Eftir honum kemur Daniel Robertsson. Stöngin er klár fyrir Alexander. Beygja. Takið. Og það er gild lyfta fyrir Alexander. Næstur á pall er Daniel Robertsson með 200 kíló. Stöngin er klár fyrir Daniel. Beygja. Takið. Og það er gild lyfta fyrir. Næstur er Hlynur Sigurðsson með 200 kíló. Stöngin er klár fyrir Hlyn. Beygja. Takið. Og það er gild lyfta. Næstur á pall er það Arnar Gauji með 200 kíló líka. Stöngin er klár fyrir Arnar.
Takið. Og það er ógild lyfta fyrir Arnar. Næstur pall er Brynjar Smári með 217,5 kíló. Stöngin er klár fyrir Brynjar. Beygja. Takið. Og það er gild lyfta fyrir Brynjar. Næstur á pall er Róbert Guðbrandsson með 230 kíló. Stöngin er klár fyrir Róbert. Beygja. Takið. Og það er gild lyfta fyrir Róbert. Næstur á pall er Friðbjörn með 235 kíló. Stöngin er klár fyrir Friðbjörn. Beygja. Takið. Og það er gild lyfta fyrir Friðbjörn. Næstur á pall er Róbert Rittveger með 235 kíló. Stöngin er klár fyrir Róbert.
Takið. Og það er gild lyfta fyrir Róbert. Næstur á palli Gabriel Ómar með 240 kíló. Stöngin er klár fyrir Gabriel. Beygja. Takið. Og það er gild lyfta fyrir Gabriel. Næstur á pall er Stefán Gunnlaugur með 252,5 kíló. Stöngin er klár fyrir Stefán. Beygja. Takið. Já, gild lyfta fyrir Stefán. Næstur á pall er Árni Snær með 260 kíló. Stöngin er klár fyrir Árna. Beygja. Takið. Og það er ógild lyfta fyrir Árna. Næstur á pall er Viktor Samúelsson með 262,5 kíló. Stöngin er klár fyrir Viktor Sam.
Beygja. Takið. Já, já, gild lifta. Næst Aron Friðrik með 275 kíló. Stöngin klár fyrir Aron Friðrik. Beygja. Takið. Og það gild lifta fyrir Aron. Næstur á palli Trausti Traustason með 185 kíló. Stöngin klár fyrir Trausta. Áttunda, koma. Beygja. Takið. Já, já, gild lifta fyrir Trausta. Næstur á palli Alexander Pétur með 192,5 kíló. Stöngin klár fyrir Alexander. Beygja. Takið. Já, já, gild lifta fyrir Alexander. Næstur á palli Arnar Gauji með 200 kíló. Stöngin klár fyrir Arnar.
og það er ógild fyrir Arnar. Næstur pall Daniel Robertsson með 215 kíló. Stöngin er klár fyrir Daniel. Koma. Glöm þetta. Skítlétt. Kom on. Yes sir, kom on. Beja. Takið. Og það er ógild lyfta fyrir Daniel. Næstur á pall er Hlynur Sigurðsson með 220 kíló. Stöngin er klár fyrir Hlyn. Beja. Takið. Það er 3 hvít ljós, gild lyfta. Næstur á pall er Brynjar Smári Elvarsson með 230 kíló á stönginni. Stöngin er klár fyrir Brynjar. Beja. Takið. Það eru 2 hvít gild lyfta. Næstur á pall er Friðbjörn Bragi með 247,5 kíló. Pedro! Stöngin er klár fyrir Friðbjörn. Ákveðin! Bara keyra á þetta! Já! Já! Já, þarna! Finnur! Ríkalegur, Friðbi! Koma! Koma, vanda sig, Friðbi! Koma! Ríkalegur! Þarna, negli þetta! Koma svo! Þarna, já! Létt á bakinu! Já, já, létt á bakinu! Koma! Finnur svo! Friðbi! Beja. Koma nú! Takið. Meira. Og það er gild lyfta fyrir Friðbjörn. Næstur á pall er Róbert Rittveger með sömu vigt, 247,5 kíló.
Stöngin er klár fyrir Róbert. Beja. Takið. Og það eru 2 hvít ljós, gild lyfta fyrir Róbert. Næstur á pall er Róbert Guðbrandsson og hann ber 250 kíló. Stöngin er klár fyrir Róbert. Beja. Takið. Létt var það 3 hvít ljós. Næstur á pall er engin annar Gabriel Ómar Hafsteinsson og ber 260 kíló á sængina. Svo ég benda áhörðum á að sjoppan er opinn og það er hægt að kaupa vöfflur og önnur góðgændi. Stöngin er klár fyrir Gabriel. Beja. Takið. Já, 3 hvít ljós, gild lyfta fyrir Gabriel. Næstur á pall er Árni Snær, hann ber 260 kíló. Stöngin er klár fyrir Árna. Beja. Takið. Og 2 hvít gild lyfta fyrir Árna.
Næstur á pall er Stefán Gunnlaugur og hann biður 265,5 kíló á stöngina. Stöngin er klár fyrir Stefán. Beygja. Takið. Já, 3 hvít öruglifta hjá honum. Næstur á pall er Viktor Samúelsson með 272,5 kíló. Stöngin er klár fyrir Viktor. Beygja. Takið. Já, 3 hvít öruglifta hjá honum. Næstur á pall er Aron Friðrik og hann biður 295 kíló á stöngina. Stöngin er klár fyrir Aron Friðrik, 295 kíló. Beygja. Takið. Fyrst! Og hvað segja dómarar? Og 2 rauð ógildlifta. Næstur á pall er Trausti Traustason, hann biður 200 kíló á stöngina og þetta er tilraun til Íslandsmets. Stöngin er klár fyrir Trausta, 200 kíló, tilraun til Íslandsmets. Endilega hvetja mannin áfram. Koma svo!
Koma svo! Fólkilega! Koma! Réttur! Koma! Koma! Sýta! Koma svo! Beygja. Jæja, ógætlista. Næstur á pall er Alexander Pétur með 202,5 kíló. Stöngin er klár fyrir Alexander. Beygja. Ógætlista, kemur næst. Arnar Gauji næstur á pall með 210 kíló á stöngina. Stöngin er klár fyrir Arnar. Ákveður á þetta. Allt í þetta. Koma. Spenna sig, koma. Hjarta á bakinu, koma. Beygja. Ekkert mál. Takið. Tvö rauð því miður, ógætlista. Næstur á pall er Daniel Robertson með 215 kíló. Stöngin er klár fyrir Daniel. Grimmur, koma. Hann er spennu, negli þetta. Beygja. Takið. Upp forða. Og tvö rauð því miður, ógætlista. Næstur á pall er Hlynur Sigurðsson með 235 kíló. Stöngin er klár fyrir Hlyn, 235 kíló. Má vanda sig, hérna. Beygja. Takið. Það er tvö hvít gild lyfta fyrir Hlyn. Næstur á pall er Brynjar Smári með 235 kíló.
Stöngin er klár fyrir Brynjar. Let's go. Vanda sig. Beja. Góð barátta. Næstur á palli Friðbjörn Bragi með 255 kíló. Stöngin er klár fyrir Friðbjörn. 255 kíló. Spenna sig vel. Vanda sig. Kom Fribbi. Vanda þig. Koma svo. Alla leið. Beja. Já, koma. Já. Hvað segir dómarar? Það eru 3 rauð. Í miður. Næstur á pall er Róbert Rittvegger með 260 kíló. Stöngin er klár fyrir Róbert. Svolítið grimmur núna. Spenna sig. Já, þarna. Koma. Dísir. Beja. Tvö rauð því miður ógild lyfta. Næstur á pall er Róbert Guðbrandsson með 260 kíló. Drengur er biður hvatningu, við skulum hvetja hann við þegar hann kemur á pallinn. Stöngin er klár fyrir Róbert Guðbrandsson. Súper oppi.
Uppborða. Já, 3 hvít. Ekkert puð fyrir Róbert Guð. Næst það Gabriel Ómar. Hann byrjar 272,5 kíló á stöngina. Stöngin klár fyrir Gabriel. 272 kíló. Og tími. Tíminn er runnin út. Því miður Gabriel. Næstar hvað er þá Árni Snær með 280 kíló. Stöngin er klár fyrir Árna. 280 kíló. Vel gert. Já, 2 hvít gild lyfta fyrir Árna, 280 kíló. Næstur á pall er Stefán Gunnlaugur með 280 kíló líka. Stöngin er klár fyrir Stefán. Já, uppborða á 3 hvítljós, 280 kíló. Næstur á pall er Viktor Samúelsson og hann beið líka 280 kíló.
Stöngin er klár fyrir Viktor. Beygja. Já, já, upp fór það. Og 2 hvít gild lyfta. Næstur á pall er Aron Friðrik með 305 kíló. Stöngin er klár fyrir Aron Friðrik, 305 kíló fólk. Hvetja hann áfram, gefa hann góðan klætt. Beygja. Já, já, upp fór það, hvað segja dómarar? 2 hvít gild lyfta, 305 kíló. Þá er að næsta hol og fyrsta stöng þar er Heiða Mist Kristjánsdóttir með 92,5 kíló. Stöngin er klár fyrir Heiðu Mist Kristjánsdóttir. Beygja. Takið. 3 hvít. Næst er það Jón Sigurður Gunnarsson með 100 kíló. Stöngin er klár fyrir Jón Sigurð Gunnarsson.
Beygja. Takið. Tvö hvít. Næst það Matthías Páll Gíslason með 100 kíló. Klár. Stöngin klár fyrir Matthías Pál. Beygja. Takið. Þrjú rauð. Næst það Björn Margeirsson með 145 kíló. Klár. Stöngin klár fyrir Björn Margeirs. Beygja. Takið. Það gild lyfta. Næst það Hulda Rós Snorradóttir með 145 kíló. Klár. Stöngin klár fyrir Huldu Rós. Beygja. Takið. Það gild lyfta. Næst það Birgit Rós Becker með 150 kíló. Klár. Stöngin klár fyrir Birgit Rós. Kom Birgit. Skítlétt. Koma. Bara fyrsta skrefið. Skítlétt. Ekki má Birgit. Koma. Ekkert mál. Spenna vel út í beltið. Koma svo. Koma, Birgit! Koma svo. Koma, Birgit! Skítlétt. Já, já. Ekkert mál. Koma, ríkaleg. Kom Birgit. Beygja. Takið. Skítlétt. Það gild lyfta. Næst það Steinar Bergsson með 165 kíló. Klár. Stöngin klár fyrir Steinar.
3 hvít. Næst það Ísak Jónsson með 187,5 kíló. Stöngin klár fyrir Ísak. Kom Ísak, ekkert mál. Bara rétt. Koma. Skítlétt. Koma. Ekkert mál. Hreyfst þess ópinn eftir. Koma. Koma. Já. Skítlétt á bakinu. Beygja, Já. takkið, Skítlétt. Það gild lyfta. Næst það Hanna Jóna Sigurjónsdóttir með 192,5 kíló. Klár. Stöngin klár fyrir Hönnu Jónu. Koma Hanna.
Það gild lyfta. Næst það Björn Margeirs með 152,5 kíló. Klár. Stöngin klár fyrir Björn. Beygja. Takið. Lyftan gild. Næst það Birgit Rós Becker með 160 kíló. Klár. Stöngin klár fyrir Birgit. Ákveðin á þetta. Koma Birgir! Já, létt á bakkinu. Koma, spenntu þig. Stýrist ekki líka. Beygja. Já! Takið. Það gild lyfta. Næst það Steinar Bergsson með 180 kíló. Stöngin klár fyrir Steinar. Beygja. Takið. Og lyftan gild. Næst það Ísak Jónsson með 200 kíló. Klár. Stöngin klár fyrir Ísak.
ekkert mál. Beygja. Já, heyrðu. Takið. Skítja. Það er gildlifta fyrir Ísak. Næst er það Hanna Jóna Sigurjónsdóttir með 205 kíló. Klár. Stöngin er klár fyrir Hönnu. Koma Hanna. Jafn rétt og áðan. Skítja. Koma Hanna, alveg eins og áðan. Ekkert mál. Alveg eins og áðan Hanna, ekkert mál. Já, já. Eftir bakinu. Ákveðin. Beygja. Takið. Kemum betur næst. Næst er það Kristín Þórhallsdóttir með 212,5. Klár. Stöngin er klár fyrir Kristínu. Góð Kristín, ekkert mál. Góð Kristín. Skítja. Góð Kristín. Beygja. Takið. Skítja. Næst er það Manvin Georg Edilsson með 225 kíló. Klár. Stöngin er klár. Stöngin er klár. Komin í eftir mál. Kristja. Og læsa í hanna. Beygja. Koma, kera á þetta. Kera. Það er gildlifta fyrir Manvin. Næst er það Harrison Asena Keitaha með 270 kíló.
Stöngin er klár fyrir Harrison. Go Chewy. Easy. Let's go. Gör det, kom on. Come on, Chewy. Light work. Ríkaliga létt, koma. Það er spennu neglinda. Position. Come on. Easy work. Ha det lätt. Bra spennu. Gör det backen. Beja. Kom så. Ja. Tack. Það er gild lyfta fyrir Harrison. Næst er það Heiða Mist Kristjánsdóttir með 107,5 kíló. Klar. Stöngin er klár fyrir Heiðu. Kom Heiða. Seinastu beigjan. Koma. Rólið í lyftina. Ákveðin. Negla þetta. Ákveðin. Ekkert mál. Gerðu það vel. Alveg eins og áðan. Í gegn. Alveg eins og áðan, Heiða. Kom Heiða. Alveg eins og áðan. Spennu. Koma. Beigja. Come on. Hita. Takk. Það er gild lyfta fyrir Heiðu. Næst er það Jón Sigurður Gunnarsson með 120 kíló. Þetta er tilraun til Íslandsmets. Klár. Stöngin er klár fyrir Jón Sigurð. Beigja. Takk. Og það er gild lyfta fyrir hann. Þetta er Íslandsmet. Næst er það Matthías Páll Gissurason með 120 kíló. Stöngin er klár. Stöngin er klár. Hér á það bara. Ég er ekki svo veit af þeim. Gætir mig. Hvað? Fulla trú. Koma. Ója. Spennu og neglinda. Vel eftir. Beigja. Næst er það Hulda Rós Snorradóttir með 155 kíló.
Tilbúin, klár. Stöngin er klár fyrir Huldu Rós. Beygja. Takið. Það er gild lyfta fyrir Björn. Næst er það Birgit Rós Becker með 165 kíló. Klár. Stöngin er klár fyrir Birgit. Beygja. Takið. Og lyftan er gild hjá Birgit. Næst er það Steinar Bergsson með 190 kíló. Klár. Stöngin er klár fyrir Steinar. Beygja.
Beja! Og það er gild lyfta fyrir Steina. Næst er það Ísak Jónsson með 212,5 kíló. Klár. Stöngin er klár fyrir Ísak. Koma svo Ísak. Grimmur á þetta. Alveg spennu. Þarna, fyrir stöðuna. Koma. Beja! Já. Takið! Það er gild lyfta hjá Ísak. Næst er það Hanna Jóna Sigurjónsdóttir með 212,5 kíló. Klár. Stöngin er klár fyrir Hönnu. Koma svo. Älä se velitä. Lähti á bakkinu. Beja! Koma svo. Takið! Næst er það Kristín Þórhallsdóttir með 215 kíló. Stöngin er klár fyrir Kristínu. Já, það er á þetta. Beja! Takið! Það er gild lyfta hjá henni Kristínu. Næst er það Manvin Georg Edelsson með 235 kíló.
Stöngin er klár fyrir mannvinn. Beja! Takið! Og það er gild lyfta hjá honum. Næst er það Harrison Asena Gidaha með 280,5 kíló. Þetta er tilraun til Íslandsmets. Klár. Stöngin er klár fyrir Harrison. Komið svo. Focus! Kom aan! All or nothing. Let's go. Go, Joey. Light work. Come on. Go, Joey. Big straight. Come on. Ríkalegur, ákveðinn. Hóða svo. Hafnertu. Eft á bakinu. Hæ. Let's go, Joey. Race, come on. Beja! Það er gild lyfta hjá honum. Það er nýtt Íslandsmet. Núna tekur við 10 mínúna pása þar til að næsta holi. 10 mínúna pása. Ég vil benda árum á að kostunaraðili mótsins maxeffort.is er með leik í gangi hjá sér á básnum í varðandi greipstyrk. Fyrir þetta að taka það.
3 hvít. Kemur næst Hjálmar, ógildlegt að passa dýttuna. Það er mínúta í að bekkpressan hefst, eða guðsgreinin eins og menn kalla þetta. Hálf mínúta að bekkpressa byrjar, stangamenn komið ykkur fyrir. Fyrstar á pall er Alexander Pétur Kristjánsson með 112,5 kíló. Já, er stöngin klár? Stöngin er klár fyrir Alexander Pétur, 112,5 kíló. Byrja. Pressa. Takk. Já, örugt. 3 hvít. Næstar á pall er Trausti Traustason og hann biður 115 kíló á stöngina. Stöngin er klár fyrir Trausta, 115 kíló.
Pressa. Takið. Já, 3 hvít, öryggi. Næsta pall er Brynjar Smári Elvarsson með 125 kíló á stöngina. Stöngin er klár fyrir Brynjar, 125 kíló. Byrja. Pressa. Takið. Og 3 hvít, gild lyfta. Næstur pall er Daniel Róbertsson og hann ber 130 kíló á stöngina. Stöngin er klár. Stöngin er klár fyrir Daniel, 130 kíló. Byrja. Pressa. Takið. Tvö hvít, gild lyfta, vel gert. Næstur á pall er Hlynur Sigurðsson með 130 kíló. Stöngin er klár. Stöngin er klár fyrir Hlyn, 130 kíló. Byrja. Pressa. Takið. Og það er gild lyfta. Næstur á pall er Árni Snær með 140 kíló. Stöngin er klár. Stöngin er klár fyrir Árna, 140 kíló. Byrja. Pressa. Takið. Já, 3 hvít, gild lyfta fyrir Árna, komin á blað. Næst á pall er Friðbjörn með 145 kíló á stöngina.
Stöngin er klár fyrir Friðbjörn. Byrja. Pressa. Takið. Já, öruggur á þessu, 3 hvítljós, skildlifta. Næstur á pall er Róbert Rittveger með 145 kíló á stöngina. Stöngin er klár. Stöngin er klár fyrir Róbert. Byrja. Pressa. Takið. Já, 3 hvítljós, öruglifta. Næstur á pall er Arnar Gauji með 155 kíló. Stöngin er klár. Stöngin er klár fyrir Arnar. Byrja. Pressa. Takið. Tvö rauð, því miður ógild lifta. Næstur á pall er Gabriel með 162,5 kíló. Stöngin er klár. Stöngin er klár fyrir Gabriel. Byrja. Pressa. Takið. Vel gert, 3 hvít, gild lifta, örugt. Næstur á pall er Róbert Guðbrandsson með 165 kíló. Stöngin er klár. Stöngin er klár fyrir Róbert.
Byrja. Pressa. Takið. Já, 3 hvít gild lyfta fyrir Róbert. Næstur á pall er Viktor Samuelsson með 175 kíló á stöngina. Stöngin er klár. Stöngin er klár fyrir Viktor. Stöngin er klár. Stöngin er klár fyrir Alexander. Byrja. Pressa. Takið. Já, öruggur. 3 hvít ljós gild lyfta hjá stráknum. Næstur á pall er Trausti Traustason með 122,5 kíló. Stöngin er klár. Stöngin er klár fyrir Trausta. Koma Trausti, ekkert mál. Ákveðin í þetta. Byrja. Pressa. Já. Takið. Hvað segir dómarar? Hvað er þú? Það er 3 hvít ljós gild lyfta. Næstur á pall er Linus Sigurðsson með 137,5 kíló. Stöngin er klár. Stöngin er klár fyrir Lin. Byrja. Pressa. Takið. Já, 2 hvít, það er gild lyfta. Næstur á pall er Daniel Robertson með 140 kíló. Stöngin er klár. Stöngin er klár fyrir Brynjar.
Byrja. Pressa. Já. Takið. Og það eru 3 hvít fyrir Brynjar. Næstur á pall er að Daniel með 140 kíló. Stöngin er klár. Stöngin er klár fyrir Daniel. Koma Danni. Koma svo. Ja. Alveg með þetta. Koma svo. Öðvöldlega. Hoppuð inn. Byrja. Pressa. Takið. Það eru 3 rauð. Ógild lita því miður. Næstur á pall er að Árni Snær og hann biður 147,5 kíló á stöngina. Stöngin er klár. Stöngin er klár fyrir Árna. Byrja. Pressa. Jæja, upp fór það ekki, en kemur næst. Næstur á pall er að Friðbjörn Bragi með 152,5 kíló. Stöngin er klár. Stöngin er klár fyrir Friðbjörn. Byrja. Pressa. Takið. Já. Öryggið uppmálað, 3 hvít ljós, gild lista. Næstur á pall er Róbert Ritvíkur með 152 kíló. Stöngin er klár. Stöngin er klár fyrir Róbert.
Byrja. Pressa. Takið. Öryggið uppmálað, 3 hvít ljós, gildlifta hjá stráknum. Næst er Arnar Gauji með 155 kíló á stöngina. Stöngin er klár. Stöngin er klár fyrir Arnar. Byrja. Pressa. Takið. Það er 3 hvít ljós, gildlifta. Næstur á pall er Gabriel og hann biður 172,5 kíló. Stöngin er klár. Stöngin er klár fyrir Gabriel. Kom on, Gabi. Byrja. Pressa. Takið. Já, öruggt var það. 2 hvít ljós, það er gildlifta. Næstur á pall er Róbert Guðbrandsson með 175 kíló. Stöngin er klár. Stöngin er klár fyrir Róbert. Byrja. Pressa. Takið. Það eru 3 hvít ljós á Róbert. Næstur á pall er það Viktor Sam og hann biður 185 kíló. Stöngin er klár. Stöngin er klár fyrir Viktor.
Byrja. Pressa. Takið. Já, 3 hvít ljós á hann, öryggið uppmálað. Næst á pall er Aron Friðrik og hann vegur 195 kíló. Stöngin er klár. Stöngin er klár fyrir Aron. Byrja. Pressa. Takið. Öruggur á þessu, 3 hvít ljós. Engin spurning. Næstur á pall er Stefán Gunnlaugur og hann biður 210 kíló. Stöngin er klár. Stöngin er klár fyrir Stefán. Byrja. Pressa. Takið. Og það er 2 hvít, gild lyfta hjá honum. Næstur á pall er það Alexander Pétur og hann biður 127,5 kíló. Stöngin er klár. Stöngin er klár fyrir Alexander. Byrja. Pressa. Því miður 3 rauð. Góð barátta. Næstur á pall er það Trausti Trausta og hann biður 127,5 kíló stöngina. Stöngin er klár. Stöngin er klár fyrir Trausta. Koma Trausti, ekkert mál. Skítlétt. Ákveðin keyra á þetta. Byrja. Pressa. Takið. Stráng heiðarleg barátta þetta, því miður ógild. Næstur á pall er það Daniel Robertsson með 145 kíló.
Stöngin er klar. Stöngin er klár fyrir Daniel. Vantar sig, koma. Byrja. Pressa. Góð barða. Næstur pall er það Hlynur og hann biður 145 kíló. Stöngin er klar. Stöngin er klár fyrir Hlyn. Byrja. Pressa. Takk. Því miður ógild lyfta 2 rauð. En næstur pall er það Brynjar og hann biður 145 kíló. Stöngin er klár. Stöngin er klár fyrir Brynjar. Byrja. Pressa. Því miður 3 rauð. Góð barátta samt. Næstur pall er Árni með 147,5 kíló. Stöngin er klár. Stöngin er klár fyrir Árna. Og Árni rann út á tíma því miður. Næstur pall er Friðbjörn og hann biður 157,5 kíló. Varum að gefa honum þetta? Er það ekki?
Stöngin er klár. Stöngin er klár fyrir Fribba. Kom Fribbi, létt höndunum. Byrja. Pressa. Takk. Já, stránkæðilegt, 3 hvítljós. Næstur á pall er það Arnar Gauji með 160 kíló. Stöngin er klár. Stöngin er klár fyrir Arnar. Byrja. Pressa. Stránkæðileg barátta þarna. Stránkæðileg barátta. Næstur á pall er Robert Reitveger og hann biður 160 kíló. Stöngin er klár. Stöngin er klár fyrir Robert. Byrja. Pressa. Heiðarleg barátta. Ekkert skilja þessi. Næst er það Gabriel og hann biður 180 kíló á stöngina. Stöngin er klár. Stöngin er klár fyrir Gabriel. Kom Gabbi. Kom Gabbi. Ekkert mál. Létt í höndunum. Kom Gabbi. Byrja. Pressa. Stránkæðileg tilraun. Stránkæðileg tilraun.
Næstur á pall er að Róbert Guðbrandsson með 185 kíló. Stöngin er klár. Stöngin er klár fyrir Róbert. Byrja. Pressa. Kemur næst Róbert, strángæðilegt. Næstur á pall er að Viktor og hann byrður 190 kíló á stöngina. Stöngin klár. Stöngin er klár fyrir Viktor. Byrja. Pressa. Takk. Já. Tvö hvít, skildlifta, frábær framistæða. Næstur á pall er Aron Friðrik og hann byrður 205 kíló á stöngina. Stöngin er klár. Stöngin er klár fyrir Aron. Byrja. Pressa. Takk. Hvað segir þú? Það eru þrjú hvít, gildlifta hjá honum. Og næstur á pall er að Stefán Gunnlaugur með 220,5 kíló. Þetta er tilraun til Íslandsmet. Við skulum hvetja hann mjög vel. Stöngin er klár. Stöngin er klár fyrir Stefán. Byrja. Pressa.
Stráng heiðarleg tilraun hana. Næst á pall er það Matthías Páll með 45 kíló. Stöngin er klár. Stöngin er klár fyrir Matthías. Byrja. Pressa. Takið. Þrjú hvít, það er gild lyfta. Næst er það Heiða Mist Kristjánsdóttir, líka með 45 kíló. Byrja. Stöngin er klár. Stöngin er klár fyrir Heiðu. Byrja. Pressa. Takið. Það er gild lyfta. Næst er það Hulda Rós Snorradóttir með 80 kíló. Stöngin er klár. Stöngin er klár. Ákveðin, áttunda, stundja. Byrja. Pressa. Takið. Gild lyfta. Næst er það Birgit Rós Becker með 90 kíló. Stöngin er klár. Stöngin er klár fyrir Birgit. Byrja. Pressa. Takið. Byrja. Pressa. Takið.
Birgir, passaði bara að fara ekki svona innanlega næstu. Úlfurinn. Vafningarnir. Vafningarnir eru hér, sko. Það með ekki verið fyrir. Ekki, sko. Það er búið að gefa það. Það er gildlifta. Næst er það Björn Margeirs með 92,5 kíló. Stöngin er klár fyrir Björn Margeirs. Byrja. Pressa. Takið. Lyftan er gild. Næst er það Hanna Jónas Sigurjónsdóttir með 92,5 kíló. Stöngin er klár. Stöngin er klár fyrir Hönnu. Byrja. Pressa. Takið. Þrjú hvít gild lyfta. Næst er það Steinar Bergsson með 107,5 kíló. Stöngin er klár. Stöngin er klár fyrir Steinar. Byrja. Pressa. Takið. Það er gild lyfta. Næst er það Kristín Þórhallsdóttir með 110 kíló. Stöngin er klár. Stöngin er klár fyrir Kristínu. Byrja. Pressa. Takið. Þrjú hvít, það er gild lyfta. Næst er Jón Sigurður Gunnarsson með 112,5 kíló.
Stöngin er klár. Stöngin er klár fyrir Jón Sigurð. Byrja. Pressa. Takið. Það er gild lyfta. Næst er Ísak Jónsson með 115 kíló. Stöngin er klár. Stöngin er klár. Byrja. Pressa. Takið. Það er gilt hjá honum. Næst er Manvin Georg Edelsson með 142,5 kíló. Stöngin er klár. Stöngin er klár fyrir Manvin. Koma raun, vanda sig, ringa niður. Vanda sig Manuel, létt opnum. Hlusta á dómara. Þarna flottur, læs yfir bak. Sterkur. Byrja. Pressa. Já, þarna ertu. Takið. There you go. Lyftan er gild. Næst höfum við Harrison Asena Kidaha með 170 kíló. Sterkur. Já, þarna ertu. There you go. Stöngin er klár. Stöngin er klár fyrir Harrison. Já, spennu. Já, já, já. Byrja. Pressa. Já, já. Takið. Upp, forða, lyftan er gild.
Næst er Heiða Mist Kristjánsdóttir með 50 kíló. Stöngin er klár fyrir Heiðu. Byrja. Pressa. Já. Takk. 3 hvít, lyftan gild. Næst er Matthías Páll Gizurarson með 60 kíló. Stöngin er klár. Bóksin undir, klár. Bóksin undir. Ready. Stöngin er klár. Stöngin er klár. Byrja. Pressa. Takk. Því miður 3 rauð. Næst er Hulda Rós Snorradóttir með 82,5 kíló. Stöngin er klár. Stöngin er klár fyrir Huldu. Byrja. Pressa. Takk. 3 hvít, lyftan er gild og næst er Birgit Rós Becker með 95 kíló. Stöngin er klár. Stöngin er klár fyrir Birgit. Pressa.
Takið. Og upp fór það, 3 hvít, lyftan er gild. Þá er það næst Björn Margeirsson með 100 kíló. Stöngin er klár. Stöngin er klár fyrir Björn. Byrja. Pressa. Takið. Já, 3 hvít. Næst er það Hanna Jóna Sigurjónsdóttir með 100 kíló. Stöngin er klár. Stöngin er klár fyrir Hönnu. Grimsson. Takk það. Já. Það var spennið svo. Byrja. Pressa. Já. Takið. Og það er gild lyfta. Næst er Steinar Bergsson með 115 kíló. Stöngin er klár. Stöngin er klár fyrir Steinar. Byrja. Pressa. Takið. Því miður 2 rauð. Því miður. Jumper. Næst er Kristín Þórólfsdóttir með 117,5 kíló. Stöngin er klár. Stöngin er klár fyrir Kristínu. Byrja. Pressa. Takið. Það flaug upp, 3 hvít.
Næst er Jón Sigurður Gunnarsson með 120 kíló. Og það er tilraun til Íslandsmets. Stöngin er klár fyrir Jón. Byrja. Pressa. Takk. Alvöru barátta og það flaug upp 3 hvít, nýtt Íslandsmet. Næst er Ísak Jónsson með 120 kíló. Stöngin er klár fyrir Ísak. Byrja. Pressa. Takk. 3 hvít. Lyftan er gild. Næst er Manvin Georg Edelsson með 150 kíló. Stöngin er klár fyrir Manvin. Koma vanda sig Manvin, ná góð grip á bekknum. Spenna bakið, koma. Kreista herrarnar. Þarna ertu. Flott að synga aðeins um stöngina. Flott. Íta fram. Byrja. Pressa. Já! Takk. Og upp fór það, 3 hvít, lyftan er gild. Næst er Harrison að sena kick aha með 180 kíló. Synga aðeins um stöngina. Flott. Íta fram. Já! Stöngin er klár fyrir Harrison. Good setup. Yeah, that's it. Já, já, já. Byrja. Pressa.
Það er gild lyfta. Næst er Heiða Mist Kristjánsdóttir með 52,5 kíló. Stöngin er klár fyrir Heiðu. Byrja. Pressa. Ekki. Ekki fór það en næst er það Matthías Páll Gissurarsson með 60 kíló. Stöngin er klár fyrir Matthías. Byrja. Pressa. Í miður 3 rauð. En næst er það Hulda Rós Snorradóttir með 85 kíló. Stöngin er klár. Stöngin er klár fyrir Huldu. Byrja. Pressa. Takk. Það eru því miður 2 rauð. En næst er Birgit Rós Becker með 97,5 kíló. Stöngin er klár. Stöngin er klár fyrir Birgit. Koma svo Birgit, koma! Byrja. Pressa.
Það fór ekki upp í miður. Næst er Björn Margeirsson með 105 kíló. Stöngin er klár fyrir Björn. Byrja. Pressa. Það var heiðarleg barátta, en 3 rauð í miður. Næst er Hanna Jóna Sigurjónsdóttir og hún er með 105 kíló. Stöngin er klár. Stöngin er klár. Ætla að segja þetta. Koma nú. Allt í þetta. Þarna, já. Koma, góða spenni svo. Þarna, já. Byrja. Pressa. Ekki. Stráng heiðarleg tilraun. Í miður 3 rauð. Næst er það Steinar Bergsson og með 115 kíló. Stöngin er klár. Stöngin er klár fyrir Steinar. Byrja. Pressa. Takk. Þetta er almennilega barátta og lyftan er gild hjá honum. Næst er það Jón Sigurður Gunnarsson og hann er að taka 125 kíló. Þetta er bæting á Íslandsmeti sem hann setti í fyrri lyftu. Skulum hvetja hann áfram. Stöngin er klár. Stöngin er klár fyrir Jón Sigurð.
Já. En allan liður verið ekki að vinna fyrir því að setja metarskilur til að skila þeim. Það sá það upp svo í næsta. Já. Næstur er Ísak Jónsson með 125 kíló. Já, nei. Einu sinni verður við ekki á. Það er þetta skemmtilegt. Komið. Stöngin er klár. Stöngin er klár fyrir Ísak. Byrja. Pressa. Takk. Stráng heiðarleg barátta en því miður 3 rauð. Næst er Kristín Þórhallsdóttir með 125,5 kíló. Þetta er tilraun til Íslandsmets. Skulum hvetja hann áfram. Stöngin er klár. Stöngin er klár fyrir Kristínu. Koma svo, hvetja hann áfram. Byrja. Pressa. Upp fór það og 3 hvít. Það er gild lita hjá henni. Næsti er mannvinn Georg Edelsson með 152,5 kíló. Stöngin er klár. Stöngin er klár fyrir mannvinn. Líka ákveð. Koma. Alveg svo áðan. Koma var nú inn. Koma á þig. Allt í þetta. Spenna sig. Hrista bakkið. Grípa bekkinn. Ertu grípa vel í bekkinn. Flottur. Súka. Íta fram. Koma. Byrja. Pressa. Já! Allir Marvin! Allir! Koma! Grípa! Það eru 3 rauð því miður. Heiðarleg barátta. Næst er Harrison Asena Kitaha með 190 kíló.
Stöngin er klár. Stöngin er klár fyrir Harrison. Koma svo. Koma svo. Grimmi svo. Let's go. Good position. Yeah, build it up. Yeah, that's it. Come on up. Já. Byrja. Pressa. Takkið. Það flög upp og 3 hvít. Gild lifta hjá honum. Vel gert. Það verður núna 10 mínúta pása fram að restöðliftinni. Ég vil minna á sjoppuna sem við erum með þar sem við hefum búið upp á dýrindi svöflur og sjóðandi heitt kaffi. Ekki samt allt og heitt. Og svo er Max Effort með leik í gangi þar sem reynir á gripstyrkinn og hægt er að vinna glaðning frá þeim. Já, maður verður svolítið svona samtíður.
Það eru 2 mínútur í það, réttur listan byrjar. Jæja, byrjar þetta eftir 20 sekúndur. Fyrstur á pall verður Hlynur Sigurðsson með 200 kíló á stönginni. Þrjú rauðdómar, það er unnum tíma. Jæja. Er stöngin klár til að byrja þetta? Stöngin er klár fyrir Hlyn Sigurðsson. Það er hans gamli merkjum og stöngin er klár. Já, létt var það 3 hvít, örugg, mótið læst. Næst er það Daniel Robertson með 215 kíló. Stöngin er klár fyrir Daniel. Já, öruggur opnar hjá honum. Og það er gildlifta 3 hvít. Næstra pall er að Brynjar Smári með 220 kíló. Stöngin er klár fyrir Brynjar, 220 kíló. Já, 3 hvít, gildlifta, öruggur opnari. Næstar pall er að Trausti Trausta með 220 kíló. Stöngin er klár fyrir Trausta.
Tvíslétt þetta 3 hvít. Næstur á pall er að Róbert Guðbrandsson með 225 kíló. Stöngin er klár fyrir Róbert. Tvíslétt, gildlista. Næsta pall er Alexander Pétur með 232,5 kíló. Stöngin er klár fyrir Alexander. Rétt var það hjá honum, öruglifta 3 hvít. Næstur á pall er það Arnar Gauji með 245 kíló. Stöngin er klár fyrir Arnar. Það er öruglifta 3 hvít. Næstur á pall er það Árni Snær með 250 kíló. Stöngin er klár fyrir Árna. Örugur opnari hjá honum, 3 hvít. Næstur á pall er það Gabriel með 260 kíló. Stöngin er klár fyrir Gabriel.
Físlétt. Jæja, 3 hvít, öruglifta, allan daginn inni. Næstur á pall er Aron Freyrik með 267,5 kíló. Stöngin er klár fyrir Aron. Öryggið uppmálað þarna. Fáið niðurstöðu fyrir dómarunum. Og það eru 3 hvít, gillifta. Næstur er Robert Rittjöger með 270 kíló. Stöngin er til. Örugt var það. Það eru 3 hvít. Næstur á pall er Stefán með 270 kíló. Stöngin er klár fyrir Stefán. Það eru öruglifta 3 hvít. Næsta pall er Friðbjörn með 275 kíló. Stöngin er klár fyrir Friðbjörn. Og það eru 3 hvít, öruglifta. Næstur á pall er Viktor Sam með 310 kíló. Stöngin er klár fyrir Viktor.
Já, engi vafið þarna, gildlifta 3 hvít. Næstur á pall er það Hlynur með 227,5 kíló. Stöngin er klár fyrir Hlyn. Örugt hjá honum, 3 hvít. Næstur á pall er það Daniel Robertsson með 235 kíló. Stöngin er klár fyrir Daniel. Já, engi vafið þarna, 3 hvít. Næstur á pall er það Brynjar Smári með 235. Stöngin er klár fyrir Brynjar. Það eru 3 hvít. Næstur á pall er það Trausti Traustason með 235 kíló. Stöngin er klár fyrir Trausta. Koma Trausti. Átt þetta. Skít ég. Átt þetta. Átt þetta. Ákveð. Það er gildlifta. Næstur á pall er það Alexander Pétur með 250 kíló. Stöngin er klár fyrir Alexander. Og 3 hvít gildlifta. Næstur á pall er Róbert Guðbrands með 250 kíló. Stöngin er klár fyrir Róbert.
Koma Róbert. Og það eru 3 hvítljós, skildlista fyrir Róbert. Næstur pall er Arnar Gauji með 260 kíló. Stöngin er klár fyrir Arnar. Og það er gildleita hjá honum. Næstur pall er það Aron Friðrik með 280 kíló. Stöngin er klár fyrir Aron. Hafði létt fyrir þessu, 3 hvítljós. Næstur pall er Árni Snær með 280 kíló. Stöngin er klár fyrir Árna. Kemur á næstu tilrauninni, ríkalegur, góð barátta. Næstur pall er Stefán með 285 kíló. Stöngin er klár fyrir Stefán. Örugg 3 hvítljós. Næstur pall er Friðbjörn með 287,5 kíló.
Stöngin er klár fyrir Freybjörn. Öryggið uppmálað hana þrjóknós. Næstur á pall er það Gabriel með 287,5 kíló. Stöngin er klár fyrir Gabriel. Það eru 3 hvít gildlyfta. Næstur á pall er Robert með 290 kíló. Stöngin er klár fyrir Robert. Strángheðileg tilraun kemur næst. Næst á pall er Viktor Sam með 325 kíló. Stöngin er klár fyrir Viktor. Já, heldur betur.
3 hvítljós, öruglifta. Næstur á pall er að Hlynur Sigurðsson með 240 kíló. Stökin er klár fyrir Hlyn. Það eru 3 hvít. Næstur á pall er að Daniel Robertsson með 245 kíló. Stökin er klár fyrir Daniel. Öryggið uppmálað hana. 3 hvít. Næstur á pall er að Brynjar Smári með 250 kíló. Stökin er klár fyrir Brynjar. Vantaði hersluminnur upp á. Það kemur næst. Næstur á pall er að Trausti Traustason með 250 kíló og er þetta tilraun til Íslandsmets. Stökin er klár fyrir Trausta. 250 kíló, Íslandsmet. Þvílík barátta, 3 hvítljós, Íslandsmet í hús.
Næstur á pall er Alexander Pétur með 265 kíló á stöngina. Takk fyrir. Stöngin er klár fyrir Alexander. Þvílík barátta hjá honum. Það er 3 hvít, það er gild lyfta. Ríkalegur. Næstur á pall er Arnar Gauji Björnsson með 272,5 kíló. Stöngin er klár fyrir Róbert. Vantaði bara hersluvinnu þarna, Róbert. Vantaði hersluvinnin. Núna er það Arnar Gauji Björnsson með 272,5 kíló. Stöngin er klár fyrir Arnar. Rífur þetta upp. Strángæðileg tilraun. Næstur á pall er það Aron Friðrik með 290 kíló. Vad säger du? Stöngin er klár fyrir Aron. 290 kíló, takk fyrir. Fyrst létt hjá honum 3 hvítljós, engin vafi, engin vafi. Næstur á pall er það Róbert Rittveger með 290 kíló.
Stöngin er klár fyrir Róbert. Stránkeiðileg tilraun. Næstur á pall er það Stefán Gunnlaugur með 300 kíló á stöngina. Takk fyrir. Og stöngin er klár fyrir Stefán, 300 kíló! Öruggur alla tíman á þessu. Það eru 2 hvít, gild lyfta, 300 kíló. Næstur á pall er það Friðbjörn Bragi með 300,5 kíló tilraun til Íslandsmets. Stöngin er klár fyrir Friðbjörn, 300,5 kíló, tilraun til Íslandsmets. Skulum hvetja hann áfram. Munar litlu þarna, kemur næst Stránkeiðilegt. Næstur á pall er Árni Snær með 302,5 kíló. Stöngin er klár fyrir Árna, 325 kíló.
Strákheiðarleg barátta á Náni, strákheiðarleg barátta. Og næstur á pall að Gabriel Ómar með 307,5 kíló. Stöngin klár fyrir Gabriel. Ómar! Það vill mikla hvatningu. Það kemur næst. Næstur á pall að Viktor Samuelsson. Hann ætlar að reyna við Íslandsmet með 333 kíló. Stöngin klár fyrir Viktor, 333 kíló, tilnefndur til Íslandsmet. Ómar! Strákheiðarleg tilraun hana. Næstur á pall að Jón Sigurður með 112,5 kíló. Stöngin klár fyrir Jón Sigurð. Létt var það, 3 hvít.
Næstur á pall er Matthías Páll Gissurason með 115 kíló. Stöngin er klár. Stöngin er klár fyrir Matthías. Það er gild lift-up. Næsta pall er Heiða Mist Kristjánsdóttir með 115 kíló. Stöngin er klár fyrir Heiðu. Hann flaug upp og 3 hvít. Næst er Hulda Rós Snorradóttir með 150 kíló. Stöngin er klár fyrir Huldu. Koma Hulda, þú átti þetta, þetta er ekkert nóg. Let's go. Koma alveglega. Ekkert nóg. Koma. Niður. 3 hvít og gild lift-up. Næst er Björn Margeirsson með 155 kíló. Stöngin er klár. Og stöngin er klár. Létt var það. Næst er Birgit Rós Becker með 160 kíló. Stöngin er klár fyrir Birgit. Leiftan er gild. Næst er Hanna Jóna Sigurjónsdóttir með 195 kíló. Stöngin er klár. Stöngin er klár fyrir honum.
3 hvít, gild lyfta. Næst Kristín Þórhaldsdóttir með 205 kíló. Stöngin klár fyrir Kristínu. Það var skítlétt 3 hvít. Næstur mannminn Georg Edelsson með 210 kíló. Stöngin klár. Stöngin klár fyrir mannminn. Það var létt hjá honum og 3 hvít, gild lyfta. Næstur Steinar Bergsson með 210 kíló. Stöngin klár fyrir Steinar. Þetta var létt hjá honum, gild lyfta, 3 hvít. Næstur Ísak Jónsson með 217,5 kíló. Stöngin klár fyrir Ísak. Þetta flaug upp, það gild lyfta hjá honum. Næstur Harrison Alsena-Kidaha með 282,5 kíló. Stöngin klár fyrir Harrison.
Upp forða, gild lyfta. Næst er Heiða Mist Kristjánsdóttir með 125 kíló. Stöngin er klár fyrir Heiðu. Harðu spenni í þetta? Harðu spenni? Skýtja, koma! Hættu ekki að toga, koma! Niður! Létt varða og 3 hvít. Næst er Jón Sigurður Gunnarsson með 132,5 kíló. Og það er tilraun til Íslandsmet hjá honum. Skulum hvetja hann áfram. Jæja, Jón, koma! Hausta. Stöngin er klár fyrir Jón Sigurð. Það er nýtt met í hús, 3 hvít. Næstur er Matthías Páll Gissurarsson með 135 kíló og það er önnur tilraun til Íslandsmet. Skulum hvetja hann áfram. Stöngin er klár. Stöngin er klár fyrir Matthías. Og það er gild lyfta hjá honum, það er nýtt Íslandsmet. Næst er Hulda Rós Snorradóttir með 155 kíló. Stöngin er klár fyrir Huldu. Vantaði aðeins herslumunin þarna. Næstur er Björn Margeirsson með 172,5 kíló. Stöngin er klár fyrir Björn.
Þetta flaug upp hjá honum. Það er gildlifta með 3 hvít. Næst er Birgit Rós Becker með 175 kíló. Stöngin er klár fyrir Birgit. Koma svo. Það eru 3 hvít og það er gildlifta hjá henni. Næst er Hanna Jóna Sigurjónsdóttir með 207,5 kíló. Stöngin er klár fyrir Hönnu. Létt varða með 3 hvít. Næst er Kristín Þorvaldsdóttir með 217,5 kíló. Stöngin er klár fyrir Kristínu. Það flög upp, það er gildlifta hjá henni. Næstur er Steinar Bergsson með 225 kíló. Stöngin er klár fyrir Steinar. Það eru 3 hvít fyrir Steinar. Næstur er Ísak Jónsson með 230 kíló. Stöngin er klár fyrir Ísak. Létt varða og 3 hvít fyrir Ísak. Næstur er Manvin Georg Edelsson með 235 kíló.
Stöngin er klár fyrir mannvinn. Koma maður. Það var létt. 3 hvít fyrir mannvinn. Næstur er Harrison Asena Kidaha með 295 kíló. Stöngin er klár fyrir Harrison. Upp forða og 3 hvít. Næst er Heiða Mist Kristjánsdóttir með 132,5 kíló. Stöngin er klár fyrir Heiðu. Heiðarleg tilraun, vantaði bara herslumuninn hana. Næstur er Jón Sigurður Gunnarsson með 142,5 kíló. Það er tilraun hjá honum til Íslandsmets. Skulum hvetja hann vel áfram. Þetta er einnig síðasta umferðin í réttstöðuliftinu hjá okkur í dag og á mótinu. Stöngin er klár fyrir Jón Sigurð. Skulum hvetja hann vel áfram. Koma svo. Því miður, 2 rauð. Góð barátta samt, góð barátta.
Næstur er Matthías Páll Gissurason með 145 kíló. Það er enn önnur tilraunin til Íslandsmets. Við skulum hvetja hann vel áfram. Stengin er klár fyrir Matthías. Koma svo. Hvað segja dómarar? Það er gild lyfta hjá honum og er þar með nýtt Íslandsmet í húsi. Vel gert. Næst er Hulda Rós Snorradóttir með 155 kíló. Stöngin er klár fyrir Huldu Rós. Koma svo upp. Það var góð barátta og gild lyfta hjá henni. Vel gert. Næstur er Björn Margeirsson með 182,5 kíló. Stöngin er klár fyrir Björn. Koma svo upp. Það eru 3 hvít hjá honum, vel gert. Næst er Birgit Rós Becker með 187,5 kíló. Stöngin er klár fyrir Birgit. Koma svo. Vantaði bara herslumuninn. Næst er Hanna Jóna Sigurjónsdóttir með 217,5 kíló. Stöngin er klár fyrir Hönnu Jónu. Koma svo!
Hörku barátta og gild lyfta hjá henni, vel gert. Næst er Kristín Þórhallsdóttir með 230 kíló. Stöngin er klár fyrir Kristínu. Koma svo. Skítlétt var þetta og 3 hvít, vel gert. Næstur er Ísak Jónsson með 237,5 kíló. Stöngin er klár fyrir Ísak. Koma Ísak, koma! Þetta var hysjað upp, það er gild lyfta hjá honum, vel gert. Næstur er Steinar Bergsson með 237,5 kíló. Stöngin er klár fyrir Steinar. Almennileg barátta og 3 hvít, vel gert. En næstur er mannvinn Georg Edelsson með 250 kíló. Og þetta er síðasta lyfta dagsins. Stöngin er klár fyrir mannvinn. Koma svo, hvetja hann vel áfram. Já! Þarna vantaði bara hestlumunum upp á góð barátta, góð barátta.
Verðlaunaafhending verður síðan bara haldin eftir nokkra mínútur. kærlega fyrir mót þetta. Já, takk. Já, vel. Ég gerði mjög heiðarlega tilraun með bronsið. Herri, ég seti það í bæjum. Bekkurinn fór bara eins og fór, það er endur bara ég síðast. Já, ég bara líka gripa aftur og bara finna rétti spennuna. Nei, ég glemdi eftir að spyrja. Hvað var þetta hjá mig? Ja, du sagde shit. Ja, tack. Like we did today. Every second. Ja, tack.
Getið fengið alla keppendur á pallinn. Verðlaunahafningin er að vera að byrja. Halt þú kjafti. Halló! Ég fengi alla keppendur á pallinn. Við fáum verðlaunapinning. Sorry. Á pallinn. Allir á pallinn sem voru að keppa. Allir á pallinn sem voru að keppa. Og svo að hlaupa. Ég veit að það er kraftlíka fólk, þið megi líka hlaupa stundum. Herru, byrjum að veita verðlaun í kvennaflokki. Í fyrsta sæti í mínu 69 kíló flokki með 282,5 kíló í tótal er það Heiða Mist Kristjánsdóttir. Ekki fara strax eða? Þá er það mínu 76 kíló flokkur. Í öðru sæti þar með 392,5 kíló er það Hulda Rós Snorradóttir. Og í fyrsta sæti í mínu 76 kíló flokki með 435 kíló er það Birgit Rós. Þá er það mínu 64 kíló flokkur. Í fyrsta sæti þar með 570,5 kíló er það Kristín Þórhallsdóttir. Þá er það plús 84 kíló flokkur. Í fyrsta sæti þar með 510 kíló er það Hanna Jóna. Þá fyrir við kallana.
í mínus 59 kíló flokki í öðru sæti með 295 kíló er að Matthías Páll. Og í fyrsta sæti með 372,5 kíló er að Jón Sigurður. Þá er að mínus 66 kíló flokkur, í fyrsta sæti þar með 445 kíló er að Björn Margeirsson. Þá er að mínus 93 kíló flokkur, í þriðja sæti þar með 570 kíló er að Ísak Jónsson. Og í öðru sæti með 620 kíló er að Manvin Georg Einarsson. Og í fyrsta sæti með 765,5 kíló Harrison Asena. Og þá er það mínus 74 kíló. Í öðru sæti þar er það Alexander Pétur með 577,5 kíló. Og í fyrsta sæti með 602,5 kíló er það Brynjar Smári. Þá er að mínus 83 kílóa, í öðru sæti þar er að Trausti Traustason með 557,5 kíló. Og í fyrsta sæti með 692,5 kíló Friðbjörn Bragi. Þá er að mínus 105 kíló, í þriðja sæti þar með 612,5 kíló Hlynur Sigurðsson. Og í öðru sæti með 685 kíló Róbert Guðbrandsson. Og í fyrsta sæti með 795 kíló Viktor Samúelsson. Þá er að mínus 120 kíló flokkur, í fyrsta sæti þar með 670 kíló Róbert Reitveger. Þá er aðalflokkurinn pluss 120 kíló, í þriðja sæti þar Gabriel Ómar með 720 kíló.
Og í öðru sæti með 790 kíló er Stefán Gunnlaugur. Og í fyrsta sæti með 800 kíló er það Aron Friðrik. Það var stigakeppnin, byrjum á konunum og öll þrjú sætin verða leyst út með gjöfum frá vaxf.is styrktaraðila mótsins. Í þriðja sæti með 85,45 stig er það Hanna Jóna. Og í öðru sæti er það með 85,81 stig er það Birgit Rós. Og í fyrsta sæti með 107,86 stig er það Kristín Þórðarsdóttir. Vá. Sjá þessa gellur. Það voru kallanir. Í þriðja sæti með 96,03 stig er það Friðbjörn Bragi. Í öðru sæti með 98,57 stig er það Viktor Samúelsson. Og í fyrsta sæti með 100,46 stig er það Harrison að Senna. Og bara takk fyrir gott mót. Hver alltaf sem að tíma, það kom á að taka til. Hópmið, Stefán.